Selamat pagi. Selamat pagi. Aduh, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Tabea. Aduh, Rahayu. Template sekali, Kak. Begitu kalau dengan apa? Tante. Bukan apa kata dorang bilang, Gen Z ka apa itu dia? Oh, iya, generasi Z deng generasi millennials. Nah, bayangkan ada beda berapa tahun itu. Kalau di kamera ada paling nyanda sih. Nyanda. Sama dengan apa? Anak basudara kan? Ah, betul. Sama dengan anak basudara. Kita pagi-pagi dapa tamang. Oh, do, do, do. So ini tuh. Dapa di mana, nih? Tadi tau tada dapa di mana, tapi tamang satu ini, sto. Semangat tuh, hari baru, wajah baru lagi. Oh, iyo. Ini tanggal berapa? Tanggal 16. Ini sudah tanggal 16. So lewat satu hari dari tengah bulan Desember. Kita mau tanya, kwa. Apa? Tante Doro sudah good time? Ada. Apa le, rambutan? Rambutan boleh. Boleh. Boleh, boleh, boleh. Apa yang kukis-kukis yang kekinian? Ada, sayang, ada. Kita justru nyanda terlalu suka kukis-kukis yang kekinian. Lebih suka yang jadul-jadul. Oh, yang tradisional-tradisional. Nah, betul sekali. Tradisional-tradisional, Arya. Cuma tuh, kita tong so bacerita kukis deng ini pagi. Torang mo salam-salam dulu. Oh, iya, so tong bacerita sama dia untuk dia. Sebutan tere-tere, ya. Apa, torang katu mo kase selamat pagi dulu ya, torang pe pendengar yang ada badengar di radio kacil, di radio basar, di rumah, kan? Di rumah, rumah makan ada. Mana le? Rumah sakit. Rumah sakit. Rumah-rumah tahanan. Betul, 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 iya, betul. Dorang jaga dengar. Dorang jadi lebe semangat. Di oto-oto. Yang mo bilang di jam-jam begini, rupanya so depe jam-jam macet. Jam-jam berapa? Jam 7. Ini jam 7. Karena ini anak-anak sekolah so ada so libur. Oh, so ada yang libur. So ada yang libur, Arya. Oh, iya, betul. Jadi, so nyanda itu di jalang itu so nda talalu rame bagimana. Dia nanti rame sore. Oh, iya. Orang-orang babelanja. Angie. Aduh. Apa? Dia masih dari jam 1 siang, sudah itu. So macet dia. Betul, betul, betul. Cuma kalau sekarang, orang-orang beraktivitas kantor, kang. Betul. Nah, torang mo kase itu, kote mo kase inga le, yang badengar-badengar di oto, kang, hati-hati jua di jalang, tiba dengan selamat tujuan. Betul, nyanda usah terlalu terburu-buru, karena sama dengan Tante Dora bilang, di jalanan sekarang sudah terlalu macet. Jadi, kalau misalnya ngoni pun mo bacapat-capat, ya pastikan jangan kebut-kebutan di jalan. Tetap patuhi rambu-rambu lalu lintas. Jang baku rebe. Iyo. Bukan di jalan raya, depe Medan. Jangan, jangan, jangan. Di sirkuit. Yang paling pasti samua torang mo kase ucapan selamat pagi, selamat beraktivitas, apalagi torang pe pemerintah dari tingkat pusat. Iyo, ada torang pe Bapak Presiden, Wakil Presiden, kang, baru ada depe kabinet-kabinet, Merah Putih. Merah Putih, ada tu anggota-anggota dewan lah, jangan lupa. Betul. Tu wakil-wakil rakyat da dudu di sana dang katu. Jaga badengar baober dorang. Ada. Sapa bilang nyanda? Apalagi torang pe pemimpin yang ada di torang pe daerah Sulawesi Utara, Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota, Wakil Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati, deng depe kadis-kadis, kepala badan. Dia turung kamari sampe camat, lurah, pala. Sampe di pala-pala. Sampe di pala, ketua lingkungan. Yang samua yang di kantor desa yang jaga badengar-badengar lagi. Hukum tua, meweteng. Nah, betul. Nah, di perbatasan-perbatasan ada, jang lupa. Itu, apa, NKRI dorang itu, garda terdepan di perbatasan Miangas. Yang mo suka ka Miangas. Iya, iya, iya. Iya, kote kang. Iyo, ada. Ada, ada, ada. Jaga badengar, jaga badengar. Ada jaga badengar. Torang pe stasiun relay katu di sana, SP. Betul sekali. Iyo. Nah, baru sapa le? Tu oma-oma deng opa-opa. Oma-oma deng opa-opa. Yang generasi-generasi semuanya. Ini ada perbedaan tadi Tante Dora so bilang mewakili generasi milenial. Iyo. Ini ada generasi Z, samua generasi torang mo sapa-sapa. Mo bilang selamat pagi, selamat beraktivitas untuk hari ini. Kong, Arya. Apa tuh? Kong ada tanya-tanya kukis tadi. Kiapa mo pasiar ka rumah? Bale lagi di kukis. Iya. Kalau boleh. Mo pasiar. Cuma kalau masa mo tanya le kalau boleh, namanya katu, namanya katu Natal pasiar, tetap masa mo tutu. Iyo, toh. Atau cuma depe kukis jo yang datang. Mana-mana sih kita. Mana-mana. Mar kwa kalau torang pe tradisi kwa lebe sedap pasiar. Pasiar, kang. Depe suasana Natal tahun baru lebe dapa rasa. Iyo, beda, beda. Katu kang kalau cuma mo bawa-bawa di kantin, napa se rasa, napa. Iya, apalagi, iya, iya. Umir so dengar-dengar ini dia. No. Tu rambutan, aduh. Depe kira le tester. Mar nyanda, bukan bilang apa ini, kukis-kukis ini, rata-rata satu toples itu so bermain, depe harga luar biasa. Jujur, kita yang awalnya cuma tau makang, sekarang jadi tau kong kage. Kalau ternyata depe harga kote boleh sampe menyentuh di angka 300, begitu. Ya, 300 ada kalau memang katu depe kukis yang depe bahan luar biasa, ada yang bahan-bahan biasa, ada yang bahan biasa, ada yang, apa? Premium ingredients. Iya, itu depe bahasa. Soalnya itu lebih variasi. Dor, kita jaga batanya pa ta pe teman-teman yang sekarang itu ada beberapa yang ja bausaha to, jual-jual kukis. Dorang bilang, dorang sudah bilang 200, 270 sekian so harga batamang. Oh, so harga batamang itu? Bagaimana kalau nyanda batamang? Nyanda batamang, 300 itu. Bagaimana kalau baku musu? Betul, itu harga batamang 275. Mar memang so bagitu. Kita kemarin, apa? Ada pi, apa, babli to, babli. Kita takage. Itu ada tu yang satu produk, dia satu produk yang memang bekeng enak di kukis, kong bekeng lembut di kukis. Ha, itu. Tahun lalu, kita ada beli dia masih 75 ribu. Oke. 75 ribu. Ini depe beli kacil ya, yang depe standar. Kong kita lia kalamaring, aduh, dia so tu 90 ribu, Arya. Oh, dodo. Lumayan, kang. Minta ampung dia da nae. Mar kalau ngana nyanda mo pake itu barang itu, itu produk itu rupa rasa bagimana? Nda apa, bukan katu nyanda enak. Laeng. Laeng. Depe tekstur, depe tekstur kukis itu. Ini mama da menerangkan pa anak. Apalagi yang anak-anak suka sekali dang, kong dorang mo bilang, "Ih, Mak, kiapa so nyanda sama deng tahun lalu depe rasa?" Nah, itu no. Loh, mama kwa biasa da pake. Mama kwa da pake. Mama da simpang depe 20 ribu. Ada pikir-pikir, ada pikir-pikir, doh. Kalau yang tu biasa, cuma yang curah, yang curah-curah bagitu paling di sekitar 35 ribu, yang so 250 gram dang. Ini, aduh, so mahal 90 ribu, mar daripada ini for mo makang, bukan cuma for katu, for torang mo makang, tamu le katu mo datang. Betul. Nah, pas pi si Doa kamari, si Doa tau, si Doa. Ya, Slowir kamari sadia. Iya, iya, iya. Pas katu da taru di meja kamari, mo makang so nyanda enak pa tamu nintarang, nyanda enak to. Iya, iya. Artinya raka tu memang kualitas, ada harga, ada kualitas, kwa kang. Iya sih. Semangat tu yang namanya, kalau dorang pe bahasa sekarang kwa, biar mo jual mahal bagaimanapun, tetap dorang mo beli karena perlu. Perlu, iya, betul. Dia bilang harga batamang bagitu. Sapa itu, eh? Ada tu. Makanya nda, memang ini apa, sembako-sembako dari jelang Nataru ini, memang dia pe maso jo 1 Desember so nae. Bukan so mulai nae, so nae. Dari mo depe rica, bawang, rampa-rampa itu dia so nae. Rica biasa tu hari kan 23 ribu 1 kilo. Nah, ini emang ngana mangarti. Ya. Kebetulan kok kita kalau ja batamang pa Ajus jaga pi pasar. Pi pasar, agak ada tahu. No, sampe parkiran cuma. Cuma kalau kurang lebih depe tentang kenaikan ini kita sempat baca berita kok, Ta Dora. Sempat baca berita, kalau nggak salah masih akhir November sih. Hah? Masih akhir November sebenarnya so ada depe artikel yang bilang kalau misalnya dalam beberapa waktu ke depan yang menyatakan kalau misalnya menjelang Natal tahun baru semua serba naik dan ternyata kote memang betul terjadi. Itu memang betul. Ya, itu depe beda milenial dengan Z, kang. Kalau torang berdasarkan dia bilang data. Berdasarkan artikel. Artikel. Oh, iya, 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 torang berdasarkan kenyataan yang ada, fakta lapangan ada itu. Kang, data. Iya, betul, betul. Dorang artikel, torang biasa bilang data. Itu berdasarkan yang terjadi di lapangan. Iyo. Jadi kata memang tu biasa rica 23, dia naik jadi 33, jadi 35, sekarang so 50-an. Begitu depe bawang putih sekarang so 60. Barasa, kang. Barasa, apalagi kalau jaga naik memang betul-betul samua, dang. Papa barasa. Cuma setahu kita, yang biasa ja dapa harga di bawah tomat. Ih, jangan salah. Tomat le baru-baru da turung dulu. Apa, sebelum rica masih da mura-mura tu tomat 20 ribu 1 kilo, biasanya cuma 5 ribu. Baku ganti, kang. Iyo, sekarang baku ganti. Mar katu bagitu, karena permintaan di pasar itu kan, depe permintaan so banyak, meningkat. Tinggi. Jadi depe harga itu hukum pasar le kwa depe harga, depe permintaan naik, otomatis, no, rica saja tu 100 ribu boleh dapa bili kwa, yang penting ada. Makang rica yo no Natal. Nanti orang cuma bilang ini 50, belum itu. Belum apa itu, masih, belum, masih, oh, masih boleh, dorang bilang masih boleh. Daripada tu rica 120 tu tahun lalu. Iyo, kan? Tahun lalu 120 rica. Bukan, sebenarnya kalau mau bilang kenaikan harga di pasar atau sembako-sembako kan terjadi nggak cuma di Natal dan Tahun Baru. Kalau nggak salah di menjelang Idul Fitri tahun ini kan sempat ada kenaikan-kenaikan juga. Hari-hari tergantung dengan tingkat permintaan. Deng depe stok le, kang. Betul, betul. Deng depe stok le. Dorang jaga bilang, "Oh, napa ini ada rica, rica, rica Surabaya, rica Gorontalo." Oh, ada. Lebe jauh, lebe pidis. Lebe pidis. Mar yang paling dekat tu pidis, no. Iyo. Yang paling dekat Birman gitu. Ya, iyo, birman. Mar yang betul, kasiang. Ini harga telur ayam. Telur ayam satu baki yang depe super itu, mau bilang super juga, ya biasa-biasa juga dia. Lumayan sih, sedang-sedang. 70 ribu sebaki. Hah? Kalau nggak salah kita sempat cek waktu torang kok babalia, apa namanya, for kolom dang. Oh, iyo, iyo, iyo. Bingkisan Natal, bingkisan Natal. Sempat cari, ndak sampai di bagitu sih, cuma memang sebelum Desember torang so balia. 60. Iyo, masih di angka 50 sampai 60. 60 toh. Itu le depe yang kecil-kecil sih, depe yang ukuran, kan? Depe ukuran, depe ukuran telur ayam itu yang kalau 60, 65 itu dia kecil. Ini size 70. Oh, mama, mama bikin cookies. 70 ribu telur ayam. Memang so barasa, kan? Ya, makanya kan tu ada masuk akal itu cookies satu toples, depe harga batamang 275. Nah, gitu, kalau depe harga normal. Ini kalau, itu kalau diskon, itu kalau di toko diskon. Itu kalau itu diskon. Mar ke depe harga normal 350, ah, itu 300, harga begitu, kan? Boleh sampai begitu. Memang kote barasa. Karena makan cookies, dapa rasa doi itu cookies. Aduh. Dapa rasa sekali memang, tapi so bagitu. Menjelang Natal, memang Natal, apalagi Nataru ini, depe permintaan-permintaan pasar tinggi, jadi katu nae. Mar, kalau boleh kwa, itu kalau mo nae kamari, depe jangan talalu ukur tinggi-tinggi ka sana. Iyo, katu. Iyo, to dari Disperindag so kang yang kalau dinas yang ja turung-turung di pasar dan Oh, iyo, yang ja, iyo, perdagangan. Kang, nah, Disperindag Kota Manado mo provinsi, no turung-turung akang ka sana di pasar. Bukang turung lia, cek. Iyo. Iyo, biasa kan cuma ada turung, turung le sudah so lia. Yang cuma lia. Yang penting so turun. Yang penting so turung sudah. Kan maksudnya cek pantau akang. Katu, pantau. Iyo. Kalau perlu le sosialisasi akang pa pedagang-pedagang, kang. Iyo, jangan kalau mo kase nae pun, memang kalau memang begitu, memang kalau depe memang kase nae, mo kase nae, tapi memang jangan ukur tobat le katu, jangan tinggi-tinggi. Nah, apalagi kan sekarang banyak-banyak diskon. Iyo, toh? Dorang, oh, ini apa begini-begini, diskon murah apa, beli tiga bagitu dang. Ah, beli tiga, depe harga jadi 35 ribu dari 60. Wah. Itu kote semua expire. Ah, itu le, kang. Itu musti bacek, mama-mama mo babli. Tau jo toh, kalau mama-mama, wah, murah dia, murah. Kalau so lia, iyo. Ini jo, ini lebih murah. Oh, sama. Sama. Nah, dia nintau ini, minggu depan so expire. Nah, itu le katu supaya dari Disperindag, Badan POM. Ah, iya betul. Mesti ada kerja sama le katu. Supaya memang terpantau, terarah, dan terorganisir le katu, no? Nah, itu dia. Nyanda yang orang-orang mo bilang tabolengkar, tabolengkar sekali dang. Supaya le katu kage mo kase pa orang ko saki puru. Nah, ini, nintau apa? So mo satu, so kurang ini so setengah 16, berarti so kurang berapa hari? 14 hari, 14 hari, kang. Iya, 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 kang. Iya. Kurang 14 hari sudah, so abis. So mo abis turun Desember. Kong nintau kote dari depe expire Januari. Abis le, no? Abis. Makanya musti detail. Kita le selalu bilang pa kita pe mama kalau jaga bablanja-bablanja, entah itu di pasar, di toko, di mana-mana, memang biar depe harga cuma beda sadiki, tetap torang musti jaga cek. Musti jaga cek. Jangan karena mo bilang murah, mo apa, terutama lia tu depe expire. Bukan cuma expire le, Ta Dora. Apa? Depe kemasan. Oh, iyo. Biar masih jauh, biar depe tanggal expire masih jauh, mar kalau depe kemasan so tabuka sadiki skali. Atau nyanda, kalau black-black bagitu dia peot. Nah, itu. Mar kebanyakan kita jaga lia di toko-toko dorang ja jual tu black-black, apalagi susu kang. Nah, lalu susu depe kemasan itu biar so tapeot sadiki dorang tetap pajang. Sebenarnya itu so nda bisa. Ah, iya. Kalau mo dari depe apa? SOP. SOP itu kalau so benturan bagitu so nda bisa karena mungkin karena dia tatoki atau apa kan ada depe itu di dalam. Nah, itu merusak juga depe barang di dalam. Bisa jadi le katu kalau misalnya depe case di depe kasus di apa namanya, black susu. Di black susu. Bisa jadi katu kalau ada bocoran sedikit, sudah. So mo asam. Jadi sarang bakteri dan lain sebagainya. Itu katu musti diperhatikan. Mar kebanyakan kita dapa lia biar so tapiot-piot tetap dorang pajang no. Aduh. Tunggu kita pilih ya. Sabantar abis ini. Jangan dulu kase tinggal, iya. Masih tutup, masih tutup. Oh, iya, betul. Ah, masih tutup, Om Alfa masih tutup. Cuma sekarang katu kalau torang mo lia kan orang-orang pe persiapan, Ta Dora. Kalau Ta Dora terakhir pi pasar kapan? Hari apa? Kita da pi pasar minggu lalu. Di kisaran jam-jam berapa itu? Pagi, ta ja pi pasar pagi. Kalau so siang, ta so ukur beli ikang masa. Oh, iya. Ta so ni mo masak kalau. Cuma kalau persiapan orang-orang sekarang kan dorang yang pigi-pigi di pasar, entah itu di pasar, pokoknya kalau dorang mencari keperluan sembako, semua-semua yang diperlukan, ya bisa dibilang sekarang kan katu semua so bacari di waktu yang sama. Jadi so ada kepadatan-kepadatan orang-orang di titik-titik tertentu. Jadi alangkah baiknya torang jaga torang pe diri, deng torang pe barang-barang. Deng torang pe dompet. Deng torang pe dompet, itu. Jaga torang pe dompet, torang pe tas, kalau bawa-bawa tas. Betul, betul. Perlu sekali torang mo ingat-ingatkan, apalagi for torang pe orang tua, orang tua yang apalagi memang cuma jaga pi dompet tuh, jaga pi pasar, ada yang memang cuma jaga bawa dompet. Kalau menurut kita lebih safety torang bawa tas. Tas. Kage kong dia tasala taru. Itu, no. Ah, dia pi kira bawang atau apa kong dia taru di meja. Ah, ada kan yang cuma jaga pegang atau gepe, gepe, gepe kile-kile. Nah, ini le jadi salah satu hal yang kita rasa bisa berpeluang Iyo, iyo. akan adanya kriminalitas di situ. Oh, iyo. Jadi katu, kalau misalnya biasa torang taru pake tas lempang, Iyo, selempang. Kase di muka, jangan kase di belakang. Cuma ini kalau dorang so bage deng silet, so nda dapa rasa. Ada bayangkan yang ini harga-harga sembako da naik, kong torang boleh mo ilang doi itu, ya minta-minta. Stres. Misalnya katu, wah, bukang cuma mo stres kan, mo manangis di jalang, mo baojo-ojo. Orang so bilang, "Kiapa kasiang itu ibu itu? Aduh, napa dia da ilang akang doi?" Nah, mo salahkan sapa? Mo salahkan pa sapa to? Nyanda, itu orang pe rame skali. Nah, apalagi di Bendar sana, di 45 sana. Nah, mar kita jaga dengar-dengar bagini, ja baku-baku kumpul dang deng mama-mama biasa to, babacarita dorang di kantin. Aduh, tanggal 24 ini so mo banya skali orang ini dia di pasar mo babli. Ta so mo babli jo depe rampa-rampa dari sekitar tanggal-tanggal 21 bagitu. Nah, dorang so mo babli kata depe rampa-rampa supaya bagitu depe hari kurang mo bli itu daging ayam, kurang bagitu ikang-ikang dang, kurang dorang mo ikang-ikang deng sayor, dorang mo pigi pi pasar babli tu rampa-rampa sudah so tasiap lebe dulu. Karena itu pasar-pasar di hari bagitu, oh, do, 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 nyanda depe nat. Dorang so bilang ini dari minggu ini sampe dari minggu lalu sampe dengan sudah no, semua kasana-kasana sampe tahun baru sudah semua padat-padat orang. Mar memang betul dapa lia kalau mo pigi jam-jam bagini masih sunyi. Masih sunyi. Mar jangan kalau, aduh, mar jangan kalau mo pigi di jam-jam berapa, di jam 10, di jam 1 ke atas. Aduh, sudah. Sudah, sudah. Menyerah. Menyerah komang. Biar mo bawa tu satu, kalau mo di swalayan, bawa satu troli, tu depe antrian dapa tako. Nah, mar skarang katu karena di, apa, di Manado kan so termasuk kota maju to. Betul. Berapa banyak sekali swalayan-swalayan yang buka. Nah, kurang-kurang torang no mo pilih so mo suka nyanda mo depe karena banyak orang mo baantri, no torang kurang mo pigi di mana, pigi di mana. Mar tetap pasar tradisional tetap pasar tradisional yang boleh mo ada dapa dengar Tiga juga 100. Kalau di swalayan kan nyanda mo dapa tu bagitu. Iya, masih boleh mo baku tawar di pasar tradisional, masih baku tawar. Om, berapa 1 kilo? Oh, baik, kase akang seperampa. Atau se ganap akang juga, tambah akang sadiki kwa. Iyo, kase ganap jo bagini, harga 30 jo ya kita beli. Ah, itu cuma di pasar tradisional. Lain kali bukan yang babli tu ja tambah akang, ya bukan yang orang yang bajual yang ja tambah akang, yang babli yang ja tambah sandiri. Tambah jo pa om, eh. Kendati yang bajual pe muka so nya tere. So nya tere. Dia bilang, "Ih, 1 ons itu lumayan itu dia." Ada nae-nae bagini, barasa satu loku. Mar memang katu so bagitu, depe hukum pasar. No ini sembako ini so nae-nae. Ini harga-harga pasar so nae. Kurang bagimana torang bakuat, torang besi popoji jo. Ah, iyo, betul, betul. Iyo to, kan THR so dapa bayar. Paling so ada yang, atau ada yang nanti so minggu-minggu berjalan ini, tergantung dia, kang. Tergantung kalau apalagi swasta, apa swasta-swasta bagitu, kang, nanti dorang paling di minggu yang berjalan itu di dekat-dekat. Dekat-dekat dang. Bagitu, mar. Kalau mo dekat-dekat le, mo kase dekat-dekat le. Itu le, sebenarnya nyanda. Iyo, kurang mo panak sarani. Atau kurang for tahun baru. Jadi, tergantung bagaimana no ngoni mo ator depe pengeluaran. Iya. Akang so babli baju ini. Kalau babli baju, kita belum. Belum. Masih jujur, kalau kok mo lia sekarang mo bacari baju, kok mo musti mo turun di swalayan-swalayan atau mo pigi cari di mall-mall. 45, aduh, banyak sekali orang. Iko mo Ini genset pe waktu kapan? Memang depe hari H, H-1. Ah, itu. Iyo. Iyo. Karena sampai di swalayan-swalayan justru kalau H-1 ternyata torang boleh mo dapa diskon-diskon yang lebe banya. Jadi ja baku pangge torang babatamang, supaya kalau ada tu yang, ih, rupa bagus sana depe bahan. Kong so nyanda terlalu banyak orang babacari. Iyo. Karena tanggal H-1 bagitu orang so serbu pasar. Ah, so di pasar, itu di mall-mall so sunyi-sunyi. Nah, sekarang yang dorang da serbu-serbu. Nah. Semua memang datang. Iyo. Mar kalau ada jaga baku bawa deng tamang-tamang, misalnya pi cuma pi bacuci-cuci mata dang. Pi balia-balia. Kira-kira itu di apa? Dari anak-anak muda sekarang dang, Gen Z pe apa, selera atau dorang pe model itu, depe harga-harga itu bagimana? Semodel, harga terjangkau atau standar-standar atau memang bagitu? Jangan salah, yang nae bukan cuma sembako. Deng di mall-mall sana le, nae le baju-baju. Oh, iyo. Iyo, dorang mo bilang depe yang kualitas-kualitas, apalagi torang yang memang, torang yang pernah belanja sama-sama tahun lalu, torang lihat, torang bandingkan, memang depe harga beda. Berarti bukan cuma sembako. Ah, bukan cuma sembako. Kaeng le dang nae. Kaeng le nae. Sama yang Tante Dora bilang tadi, no? Mungkin kan itu yang namanya hukum pasar, terjadi di mana-mana. Sesuai dengan angka permintaan, apakah dia rendah atau tinggi. Diskon-diskon bagitu, kan misalnya bagitu ada diskon. Nah, depe diskon nyanda sama deng tahun lalu. Depe diskon, depe harga. Cuma katu bisa jadi kan dorang so se nae di depe harga, kong depe diskon le dorang se nae, no. Iya. Supaya katu kalaupun Berarti depe harga normal sih itu sebenarnya. Jadi harga normal sebenarnya. Sebenarnya harga normal itu dia. Cuma depe diskon bagitu, no. Cuma katu sama deng ta bilang tadi, no, yang namanya tetap orang mo cari. Iya, tetap orang cari. Karena memang depe momen, no. Depe momen, depe momen. Depe momen. Bagini, jadi biar mahal, tetap dorang cari. Tetap dorang cari, dorang beli. Dorang beli. Mo tahu, mo apa, tahun datang? Kalau tahun depan Februari itu so puasa. Kalau nyak salah. Betul, betul. Februari akhir itu. Karena di bulan Maret so Idul Fitri. Iyo, nah, berarti depe jarak waktu dari Natal, Nataru ini, orang masih ada taong-taong baru dang itu. Iyo, toh? Masih dapa rasa depe suasana taong baru. Kong so mo maso lebaran. So maso lebaran. Puasa kong lebaran. Nya nda rasa cuman jangka 2 bulan so maso lebaran. So maso lebaran. Nah, apakah ini memang ini sembako ini dia? Akan Nah, mo dia bertahan di situ, di kenaikan? Tetap dia mo bertahan seperti ini atau mo lebe nae? Karena ini kan sebenarnya Aduh, iyo, tasambung. Kang. Betul, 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 betul. Kan tasambung ini tuh, Arya. Betul. Semoga nyanda Nyanda bagitu, ada kenaikan. Iyo. Karena kalau sesuai dengan apa yang Tante Dora bilang tadi, kalau misalnya sekarang dia so sampai di angka berapa tadi, rica? 50 sekian. 50 ribu dan ada kemungkinan stop mau naik. Kong kalau misalnya mau ada kenaikan lagi, artinya ini so berapa kali lipat kan depe naik. So itu no, apalagi ini telur ayam. Orang jadi orang babekeng kukis ini sambung menyambung menjadi satu. Iyo, lo kote kan. Iyo, jadi katu abis taputus akang di Natal, Natal masih tahun baru, masih ada tu kukis sisa-sisa Natal. So ada kukis semua ada lebaran. Nah, semua ada. Jadi katu dia memang mo tasambung. Mudah-mudahan torang masyarakat Sulawesi Utara, seluruh, pokoknya seluruh Indonesia ini berharap, kang, ini harga-harga sembako ini nyanda mo nae sampe abis Nataru, kong mo menjelang lagi Lebaran. Karena ini depe jangka waktu cuman 2 bulan, cuma 2 bulan. Februari so puasa, Maret so Lebaran. Ah, itu dia. Jadi mudah-mudahan katu ada dari pemerintah mo bekeng apa bagitu, langkah-langkah apa, entah kebijakan apa. Kebijakan-kebijakan supaya katu tu harga-harga di pasar nyanda mo tanae-nae ukur tobat. Tobat skali taong lalu. Serius. Memang maraya-maraya. Iyo, tobat skali yang taong lalu. Dapat tako depe rica 120. Kong kiapa kok salalu mo Natal, tahun baru, mo Lebaran, kong itu gas itu jaga stenga mati ja cari. Kita kira cuma pa torang pe wilayah. Wah, pa Arya le, pe stenga mati. Iyo. Dapat KK, satu KK cuma satu tuh dapat. Ah, iyo. Ah, itu stenga mati le itu gas sekarang. Sesungguhnya satu hal yang merepotkan. Iya, memang. Iyo, mo beli minyak tanah, minyak tanah 1 liter, dorang jual di apa, botol kemasan yang 1 liter stenga itu, minyak tanah, eh? Minyak tanah. Minyak tanah itu 23 ribu. Waduh. 23 sampai 25 ribu. Harga gas. Harga gas, kang? Ah, harga gas di warung. Harga gas di warung, bukan di pangkalan. Bukan di pangkalan. Harga gas di warung. Iyo, iyo. Oh, sampai 30, ada yang sampai 30. Gas di warung sampai 30, saking depe stenga mati mo cari. Memang itu jaga. Cuma yang namanya walaupun stenga mati bagimana, tetap mesti mo cari. Perlu. Ndak mungkin bakar kukis pake kayu api. Aduh. Tu kukis stenga mati, so kang babakar kukis pake kayu api. No, menghayal akang jo, kira-kira pikir akang jo. Kalo mo babakar kukis, orang mo lari ke minyak tanah. Itu kompor-kompor yang pake minyak tanah masih ada jo sekarang, kira-kira. Kalo dorang masih da simpang, boleh mo pake itu. Kalo katu masih, kalo di kepulauan, kalo masih di Talaud, Oh, iya, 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 iya. Nah, di Tahuna, pokoknya di Sanger sana, dorang masih pake minyak tanah. Oh, di sana masih pake, iya, betul, betul. Dorang pe minyak tanah itu paling di sekitaran 5.000 1 liter. Murah sekali. Nyanda yang sama deng pa torang sini. Nyanda sama deng pa torang, 25.000 1 liter stenga. Aduh. 25.000, beda dang. Toh beda jauh sekali, beda jauh sekali. Nah, kong torang mo pake minyak tanah. Pa kita masih ada, masih ada simpang satu, kompor 24, 16 sumbu jo. Pake? Pake. Kalau minyak tanah 1 liter stenga itu boleh bertahan berapa lama? Kita, apa, dia paling kita mo sisa dia 3 liter. Kalau mo bekeng kukis, 3 liter berarti sekitar 50.000. Kalau gas, dia pangkalan 18.000, berarti 36. Nah, depe beda jauh sekali, Jauh sekali. Jauh sekali. Kong di luar bahan kukis. Di luar bahan kukis, depe bahan kukis yang so dapa tako sekarang. Iyo, aduh. Aduh, mar so bagitu. Ada beli le kacang tanah yang so kupas, 50.000 1 kilo. Aduh. 50.000. So kupas sih. So kupas. Mar kalo paling cuma beda-beda sadiki dengan yang nyanda. Jadi, depe perbedaan tergantung bagimana torang mo bayar deng tenaga atau deng doi lebe. Iyo, itu dong. Mar so bagitu. So bagitu dorang bilang biar mo bataria le, tetap bili. Tetap beli karena perlu. Perlu. Mo perlu. Dorang bilang, "Oh, biasa mungkin tu kukis-kukis Natal yang tu dia ada yang mika-mika kecil, yang toples-toples kecil." Oh, tahu, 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 tahu. Nah, biasa itu mungkin dorang jual 50.000, kang, 50.000, dia 60. Paling sekitar sekarang so sekitaran di 80. Ya, maklum-maklum jo no, karena memang depe harga baru tu produk kacili, tu barang kacili itu so 90.000 kalau dia pake itu. Ah, iya. Kalau dia pake itu, kalau dia cuman pake yang curah, beda le katu depe harga. Mar Samua tergantung ada kualitas, ada harga. Ada harga. Dan tetap orang-orang mo utamakan kualitas tentunya. Kalau di hari bagini, yang mana mo se sliwir pa orang-orang, pa tamu-tamu. Iyo, sabantar le bilang, "Dapa share pa Tanta Dora, Tanta Dora pe cookies le, dapa tako le." Tahun lalu kita ada rasa Tanta Dora pe cookies yang sama nyanda bagini. Iya toh. Tapi ini Semua ada itu begitu, begitu kan? Pasti, pasti ada. Aduh, paling dang biar do cuma dorang kan dapa rasa bagimana, mo makang dang, kong orang nyanda kase abis. Berarti pertanyakan ini kanyang atau nyanda enak. Aduh, cuma katu memang itu betul no Tanta Dora bilang, sesuai dengan torang, nyanda sesuai dengan torang pe ekspektasi katu nanti kalau misalnya torang mo biking perubahan di satu barang itu. Iyo. Atau nya mo kase kurang di resep satu. Ada bahan satu yang torang nyanda pake, torang ganti. Tetap itu akan berpengaruh katu pa depe rasa, depe rasa, depe tekstur. Pokoknya ada harga, ada kualitas, bagitu, co. Iya, mar, kote ada torang bacarita ini dia. Torang pe topik ini hari di Baober tentang ini harga sembako so mulai naik. Nah, jadi mama-mama, terutama mama-mama ini, mari coba gabung kamari di sini. Bagaimana kase info, mungkin ada tu harga-harga pasar. Mama, deng papa-papa sekarang turun lapangan. Betul. Balia langsung bapantau, karena katu kan babelanja banyak-banyak toh. Iyo. Jadi mar biasa kalau papa-papa kok ndak ja batawar di pasar. Ya, iyo, no. Nyanda toh. Misalnya dolo gini, ini jo, sudah, bagitu jo, no. Toh, Iya, iya, iya. Ndak jaga Papa-papa yang mana-mana. Mana-mana jo, pokoknya bagitu Yang penjual bilang, itu no depe harga. Dapat catatan, dong so tulis di kertas, toh. Catatan, oh, rica 1 kilo ini. Sudah, no, so nya baku tawar itu dia. Sampe mama pilih, "Kiapa kong depe harga bagini?" Ih, salah-salah, depe harga bagitu. Nyanda tawar. Oh, sapa yang pe baku tawar? Beda kan tuh, Kang? Beda, iyo, beda, beda, beda. So itu kong ada jo yang pigi, jangan kita. Bisa jadi hal le komang. Itu le komang. Jadi, torang sabantar mo babaca WA, Kang, yang mo ba-WA di 082195835080. Ada deh di YouTube RRI. Di YouTube RRI, di depe comment section boleh kasih tahu samua pe opini, ngoni pe pendapat, atau mungkin ngoni pe keluhan-keluhan. Di pasar bagaimana? Di pasar bagaimana? Atau mungkin ngoni mo bilang secara spesifik, "Oh, di pasar sini kwa ada tu tanta bagini, bagini, bagini." Boleh. Oh, sama deng Utu da carita. Sama deng Utu da carita. Ini ta apa, ini om deng tanta ada bakalae kata. Ada bakalae nintarang, ini om lagi, "Eh, jangan beli katu tu tanta pe rica sana, depe timbangan bisa." Ini boleh begitu. Eh, kong tu tanta babaca, "Eh, om, ngana kok jangan bagitu, ngana ya." Artinya katu bersaing secara sehat. Secara sehat. Bersaing secara sehat. Jangan so di pasar pe rame le, kong rame deng baku ambe. Baku ambe lagi. Luar biasa kong Utu da carita memang tatawa-tatawa tadi. Kong Om Utu live saat itu. Bilang Om Utu kalau mau begitu kok mesti live. Bagitu jo, Kang Arya, nanti torang mo, nanti torang mo bale ulang. Kang, torang mo baca di WA, chatting, apa, pendengar kase pa torang tentang depe topik ini harga sembako so mulai nae. Nah, bagitu jo, Kang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ma, minta doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada kono pi kong ja kaluar-kaluar doi, mancari, mancari, kasiang. Jang kurang sasadiki ngana minta-minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking, kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangang, buka tangang, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawah. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Kok turung jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital. Sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Wih, keren banget nih. Katanya ada obat herbal bisa mencegah sakit gigi seumur hidup. Ada hoax tuh. Widih, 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 widih. Ini juga keren nih. Ada sumber energi baru, PLTH, pembangkit listrik tenaga hampa. Iya, itu juga hoax kali. Lu bacanya apaan sih? Aduh, pantesan portal abal-abal lu baca. Kalau mau baca berita yang lengkap tapi udah verified, mulai dari berita nasional, internasional, olahraga, gaya hidup sampai hiburan, lu cukup klik rri.co.id. Di situ lu juga bisa streaming RRI Digital. Aduh, makanya cek-cek dulu biar gak kegocek di rri.co.id. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Bale ulang. Oke, selamat pagi. Bale ulang. Bale ulang. Bale ulang. Tim pasar. Tim pemantau. Cuma sesuai dengan torang pe topik di pagi hari ini. Pantau dari udara jo torang. Betul. Sesuai dengan torang pe topik di hari ini, harga sembako so mulai nae. So mulai nae. Bukan nanti sekarang, nanti dapa rasa sekarang. Dari awal-awal so dapa rasa. Dari awal-awal, dari akhir November torang so tahu kalau misalnya torang musti mempersiapkan budget yang lebih dari biasanya, yang biasanya menjelang Natal, Tahun Baru. Tahun Baru. Oh, iya, kok tadi kan tadi bilang Lebaran, Imlek le. Imlek le. Pokoknya. Memang tasambung-sambung, no? Tasambung-sambung, Imlek. Apa le kote tadi? Lebaran. Lebaran. Kong belum so mo maso di Paskah. Pokoknya dia no. Betul. Jadi musti kerja keras pemerintah. Iya, pemerintah kerja keras. Musti datang di pasar, datang lia, datang cek. Datang pantau, datang lia pantau tu harga-harga di pasar bagimana. Iya, betul, betul. Tanya pa pedagang, kalaupun ada nae, kalau depe nae misalnya, "Ih, kiapa so nae pe tinggi skali bagini?" Kiapa so kong dia boleh mo nae? Nah, begitu. Betul, jangan cuma ada nanti pedagang yang kase nae harga sandiri. Kong torang so baku-baku. Karena kan torang tahu kalau misalnya di pasar itu dorang depe istilah ja baku tindis le katu. Iyo, no, iyo. Kalau sebelah murah, oh nyanda, musti baku iko atau se lebe nae. Atau beda 5.000, beda 3.000, biasanya bagitu. Nah, iyo, betul, betul. Jadi katu memang pemerintah musti kerja keras dari ini hari-hari besar keagamaan ini tasambung-sambung. Jadi so musti bala apa dari Badan POM turun-turun ke supermarket, supaya katu tu yang apa konsumen kang, konsumen to torang kalau pembeli konsumen, konsumen, pelanggan. Kalau torang sebagai konsumen katu tidak dikecewakan juga karena torang dang datang bayar cash. Iyo to. Iya, betul, iya. Betul katu. Iyo, torang pe doi ada doi ada barang. Kalau nyanda sesuai dengan torang pe ekspektasi. Iyo, kong torang serta sampe di rumah so babafeto. Ya, dodo eh, ini no, dorang kong nyanda bilang napa da jual barang so mo expire dan lain dan sebagainya. So bafeto, bafeto sandiri. Nah. Kalau mereka tuh ada hak. Iyo. Pelanggan sebagai konsumen. Iyo. Oh, ada no. Undang-undang konsumen dah. Nah. Dari bagaimana torang detail teliti, jangan sampe torang so buru-buru sama torang so catat kong bakudus-bakudus waktu, akhirnya so nyanda cek, nah, itu cross check ulang. Babaca jo dulu torang. Kage so pe banya. Torang mo dari WhatsApp di sini. Iyo. Selamat pagi for Arya deng Tanta Dora. Jadi orang Indonesia khusus di akhir tahun 2025 sampe awal tahun 2026 itu full perayaan alias makang-makang. Karena abis Nataru, baru Februari so bulan puasa deng Imlek, trus Maret so Lebaran. Abis itu so mo Nyepi deng Prapaskah deng Paskah. Bukan berarti bukan main itu harga sembako pe pergerakan. Nah. Soal kompor minyak tanah, torang di rumah masih pake karena mama masih tako pake kompor gas. Oh iyo, masih ada beberapa orang tua yang, iyo, lebih nyaman pake kompor minyak tanah. Biasa. Terus kalau soal umur deng generasi, oh ini torang sempat singgung di awal tadi. Iya, iya, iya. Umur deng generasi. Kalau torang bukan lahir di tahun 81 sampai 86, berarti bukan milenial. Terus generasi Z itu kelahiran 97 sampai 2009, 2012. Iya, betul. Sampai 2012. Terus di atas generasi Z ada generasi Alpha. Habis itu generasi Beta. Kong apa abis itu generasi? Ini generasi Beta yang lahir-lahir ini. Oh, sampai dari tahun kemarin kalau nggak salah. Itu generasi Beta. Tanya mangarti. Kalau itu tuh memang muncul terus kok. Kalau biasa kalau buka-buka Instagram ada tuh survei-survei menunjukkan. Oh, begitu dah. Iyo, jadi dorang ada beberapa yang. Tapi kiapa dia kasih nama depe generasi Z, generasi Alpha? Itu torang bahas nanti, masih kelar dulu ini. By the way, selamat menyongsong Natal dan Tahun Baru. Makasih so baca, ada Iren di Talaud. Oke. Makasih, terima kasih Iren dari Talaud. Talaud. Nah, kita baca di YouTube ini dia. Oke. Ada Junita, Julita, apa ini? Candice Tempo-Tempo. Selamat pagi Nyong Arya deng Tante Dora. Pagi. Info cuaca di Kiniar Tondano kata very nice. Memang katu bahan-bahan so nae, tapi karena perlu tetap beli. Nah, itu. Semangat jo menyongsong Nataru. Makasih ne. Biar mahal bagaimana tetap orang mau cari, orang mau beli. Karena kalau yang ndak ada itu kurang. Ndak lengkap, ndak lengkap. Ndak klop, ndak klop. Iya, sama deng dorang bilang, biar cuman satu dua toples ada dah. Ada, iyo. Biar katu ada beberapa orang kan karena ini sudah jadi salah satu budaya dan tradisi. Jadi biar katu nyanda ada tamu tetap sadia. Tetap musti ada, musti sadia. Biar orang rumah yang makan. Iyo. Supaya katu depe vibes Natal tahun baru ada. Ah, itu to katu no. Masa lia, aduh, so orang mo sama dang katu kang rupa-rupa kita. Dah, kalau bukan tara anak-anak kok nyak babekeng. Iyo to, nyak balalala. Ini cuma ada anak-anak ya. Masa dorang dudu-dudu pulang dari pasiar, kan kalau ada pasiar orang dudu-dudu, "Mak, mana kukis dang?" Ih, da pasiar nyak makan kukis. Masa mama nyak babekeng. Cuma tetap katu anak-anak mau cari yang orang tua da beking di rumah. Masa dia mau seharian pa orang pe rumah, mau dudu minta kukis. Kok minta pa Birman? Aduh, bagaimana ya? Lanjut. Lanjut. Selamat pagi tim Baober. Pagi. Om deng Tanta Dora. Minta tolong jo pemerintah bisa membantu pantau harga di pasar, bantu rakyat dalam menghadapi hari Nataru. Terima kasih Baober dari Om Wilhelmina Sumampo. Bitung cerah. Oke. Oke. Tadi sini mendung-mendung kang, di Manado kang. Tadi di sini kan tuh so cerah cuma berawan le, no? Cerah berawan. Iya. Seperti harga sembako di pasar, cerah berawan. Cerah berawan. Semoga semakin ke sana, semakin dekat hari raya, ayo, semakin cerah. Turun. Betul itu. Berawan. Iya, iya. Apalagi badai, jangan. Jangan, jangan, jangan. Oke, lanjut. Tabea tim Baober, Dora dan Arya. Tomohon cerah. Jokowi jang berpolemik di balik hari raya terus. Ada action dari pemerintah, pihak terkait untuk menekan harga sembako yang makin naik tanpa kontrol dari pemerintah sebagai pemegang otoritas di segala bidang. Makasih. Betul sih. Sebagai pemerintah yang ada kontrol di segala bidang, harapan katu masyarakat supaya dorang pantau terus. Pantau terus. Jangan komang cuma sudah so datang turung di pasar sama deng Arya bilang tadi. Sudah so datang lia no di pasar. Iya. Pantau. Yang penting so lia tanya, kiapa ini kong nae? Bagitu. Betul, apa depe stok ini? Dari mana kong ini ada dari mana ini ngoni da ambe? Dorang le katu, iyo, dorang katu tetap ba ambe pa orang to, ada pihak sebelumnya juga. Apa depe penyebab kenaikan harga? Karena kalau katu mau bilang cuaca, sejauh ini sih katu bagus-bagus nih cuaca. Bagus-bagus sih. Masa le mo salahkan tu cuaca? Itu le katu. Itu ya. Masa samua cuaca. Aduh, iya betul, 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 betul. Jangan ada le pa Arya, baca jo terus. Torang mau buka SMS tadi, kalau nggak salah ada notifikasi di SMS. Di sini, oke. Ada, oh, depe nama ini dianya. Oh, ada nama. Selamat pagi. Pagi. Di sini, oh, Ta Dora chat kalamaring. Chat kalamaring. Baca di wa jo. Iyo. Hampir jatuh. Jangan kasih yang batingka-tingka ini. Oke, terakhir tadi Tabea Baober. Ini ada, mar masih mengetik. Torang tunggu. Typing. Masih typing, masih typing. Cuma sama deng torang so bacerita tadi, no, Ta Dora. Kalau misalnya katu di pasar, torang mo lia, sekarang le katu kan mungkin depe umum orang-orang karena dorang so tau di pasar samua depe harga so sama, ada kenaikan, samua le katu pigi di dorang pe lokasi terdekat. Karena katu pada umumnya kan dorang bilang ka, "Oh, ada kok di pasar sini jo, di situ masih murah-murah." Akhirnya terjadi penumpukan banyak sekali orang di situ. Cuma katu sekarang kalau torang mo lia kan, samua pasar, entah itu pasar Karombasan, pasar Bersehati, pasar Airmadidi, Airmadidi, ataupun justru pasar-pasar yang ada di Kabupaten Minahasa, samua memang so dipadati dengan orang-orang karena memang kenaikan harga sembako ini terjadi di semua tempat. Bukan cuma satu pasar, samua pasar. Jadi kalau ada mo pigi ke sana kamari, mo cek sini, sudah jo jang lala. Sudah jo jang lala, dekat-dekat jo. Dekat, kalau dia cuma beda 1.000, 2.000, beli jo di situ. Bahkan deng cuma beda 5.000 sampai 10.000, dorang mau pilih tetap yang dekat-dekat jo. Yang dekat jo, yang penting katu masih masuk akal. Rupa jo taong lalu kwa, taong lalu 100, 120 rica, tetap dapa beli. No, betul, apalagi ini cuma apa, dorang bilang 50, setengah dari setengah harga dari taong lalu, masih boleh lah. Kalau orang pe apa, orang Manado pe apa, prinsipnya biar mahal yang penting ada. Yang penting ada. Jangan so mahal, kong ngana mo cari nyanda ada. Aduh, kong setengah mati mo taputar-putar mo cari, itu yang bikin saki kapala lengkali. Saki kapala, betul, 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 betul. Jadi kalau ada deng papa-papa, kalau iko pada depe mama-mama, basabar akang ne. Iyo. Dari ada mo ron satu pasar. Karena depe batunggu, depe padat bukan cuma di pasar, di jalang lagi. Di jalang. Dari jalang, bapak-bapak pe kesabaran so diuji di situ. Iyo, iyo, iyo. Jadi musti sabar, sabar musti ekstra di menjelang Natal tahun baru. Demi sukacita bersama. Iya, betul. Amin. Jangan bawa emosi, karena itu boleh mau dibilang ada hal-hal tertentu yang bikin saki kapala. Ini kan masih hari kerja toh, sampai dengan tanggal 24. 24 masih masuk. 24 itu bukan cuti bersama. Oh, nyanda, cuti bersama tanggal 26. Jadi 24 masih masuk. Jadi jangan sampai karena kerja di kantor belum kelar-kelar, kong batama akang pa maitua, kong padat di jalang, padat di pasar. Kurang kage, so babafeto, babafeto, babafeto. So nyanda sukacita lagi. Tetap musti sukacita. Musti. Hati musti siap. Ah, hati yang gembira dalam obat. Iya, no? Dorang ja bilang, baju baru itu nya terlalu penting. Yang penting itu hati yang baru. Iyo, yang penting ada di meja. Betul kan, betul, betul, betul. Iyo. Semua mesti dipersiapkan secara matang. Biar cuman satu, dua, tiga pan stove ada di meja. Ada di meja. Dorang bilang, biar jo, biar apa, pake smokol akang sebelum pi gereja. Ah, alas puru. Iya toh. Musti ada. Yang penting itu ada. Oke. Betul katu, yang penting katu hati ya. Yang itu di meja itu apa, itu pelengkap. Betul. Itu pelengkap. Coba kalau Ta Dora sendiri, apa le Ta Dora mau persiapkan ini dang? Biasa kan orang babacet rumah, toh. Oh, betul. Begitu. Ternyata bukan cuman, Arya bilang kan bukan cuma sembako, baju dan lain-lain. Baju. Itu bahan-bahan bangunan. Samua-samua ini nae. Kita ada beli cat 5 kilo. Kita ada beli cat berapa ini? Dorang kan tuh sudah pe harga berapa. Pi scan ke sana. Ih, 165 kota ini be. 165 kota ini cat ini. Biasa kita kira dia cuma bermain di 120, 125. Iya, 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 iya. Begitu dang, 130. Nyanda ada mo sampe 150 ke atas. Nyanda ke atas. Itu yang pa ta pe pikiran, ah, boleh jo. Jadi ambe no, ambe jo yang 5 kilo deng ambe yang 1 kilo. Tu 1 kilo, tu 1 kilo itu persiapan supaya kalau abis ada, so nyanda mo bapigi ulang. Oh, cuma mau tambah-tambah. Cuma mau tambah. Ya, begitu, begitu, ih, depe pe scan kamari, 5 kilo, 165 ribu. Kong kita lia cek, berapa depe 1 kilo? 58, hampir 60 ribu 1 kilo. Memang itu kan. Aduh, iyo. Dia biasa kalau sudah di kasir, apa torang boleh mau buat? Iyo, ini mau torang mau kasih pulang, oh, sudah jo. Ini dia sudah jo. Kita lia scan-scan dia, tit, tit, tit. Ih, 165. Jadi, bukan cuma sembako. Tante Dora semua titit. Ada lia tu harga-harga, kang. Iya, memang katu. Ati itu katu, kang, tu. Apa, mama, bukan main ko ini. Sampe di toko bangunan, mari kita so pigi. Memang luar biasa mama yang satu ini. Cuma itu semangat bekerja for semua orang yang di sepanjang hari ini mau melakukan tugas, pekerjaan, tanggung jawab. Jangan sampai semua persiapan menjelang Natal tahun baru bikin overthinking, bikin justru nyanda ada sukacita. Iya, nyanda ada sukacita, mau bikin sama kerja. Aduh. Papa deng mama so baku ambe. Belum tu anak, kita belum ada baju baru. Supaya katu mudah-mudahan torang menyambut Natal, tahun baru ini ada sukacita, walaupun depe harga-harga sembako so nae, bukan so mulai nae, so nae. So nae, itu tidak mengurangi torang pe sukacita. Betul. Hukum pasar memang demikian. Tapi katu masyarakat le, bukan katu artinya mau tidak mau baterima, kang. Betul, betul. Itu ada tu harga pasar bagi mau tidak mau tetap katu dorang harapkan ada kebijakan juga dari pemerintah. Tapi tetap berharap pemerintah boleh mo pi cross check, boleh mo cek di pasar tradisional maupun modern. Tradisional dan modern. Betul. Ah, bagaimana tu harga-harga pasar, apa, mo kenaikan sampe signifikan, sampe tertinggi pun, mudah-mudahan itu nyanda terjadi, karena hari-hari besar agama ini so tasambung-sambung. Semoga depe, sampe 2026. Depe stabilitas harga jelang hari raya-hari raya tetap stabil, stabil, tetap aman, tetap terjangkau, apalagi for semua kalangan. Kalau boleh turun, turun. Kalau boleh turun, turun. Kalau boleh gratis, nyanda itu. Nyanda itu, komang, no. Iya, dah. Oke deh. Bagitu jo, kang. Nanti apa? Nanti torang baku dapa ulang. Eh, makase so batamang akang, deng Tanta Dora. Nah, nanti kukis jo, batamang. Siap. Kita mo pi cek le tu black susu Ta Dora da bilang tadi. Iyo. Iyo. Cek akang, eh. Kalau kong bilang pa dorang, jang jaga jua, jang ja pajang kalau tu. Betul. Siap, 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 siap. Bagitu, kang, Dora deng Ares, minta maaf salah-salah kata, jangan simpang di hati, nanti torang mo baku dapa ulang. Nah, Arya dengan Dora mo pamit dulu. Pamit, selamat melanjutkan aktivitas dan sampai jumpa. Bye-bye.